dzisiejsza noc jest tak bardzo szczególna i niesie w sobie też ogromną tajemnicę. Bo dlaczego właśnie w tę noc, pokonując wiele różnych trudności, gromadzimy się tak licznie w świątyniach na pasterce. I na tę noc czekamy niemalże cały rok, aby przeżywać za każdym razem na nowo Boże Narodzenie. Każdy z nas zasiadał do wigilijnego stołu, aby podzielić się opłatkiem, złożyć sobie życzenia. I pewnie było dużo słów. Jeszcze
wyjątkowo radosny, ale też pełen refleksji, wypełniony tęsknotą za światem, w którym panowała miłość dobra. Tajemnica Bożych Narodzin przekonuje nas, że jest to możliwe. Przyjmijcie życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia, zdrowia, pogody ducha, spełnienia marzeń, zawodowej satysfakcji i wielu sukcesów. Niech ten świąteczny nastrój pozostanie w naszych sercach jak najdłużej, a płomienie wigilijno-noworocznej gwiazdki oświetlą mroki nowego 2015 roku, napełniając go szczęściem, pomyślnością i wiarą w sprawiedliwe i lepsze jutro. Gmina to miejsce, ludzie i sprawy, które decydują o jej tożsamości. To moja ojczyzna, krajobraz, przyroda, lokalna tradycja, kultura, lokalny patriotyzm i wszystko, co powoduje, że czujemy się związani z jakimś konkretnym miejscem na ziemi. Życzę Państwu, by życie w gminie Trzeszczany było źródłem trwałej radości pokoju ducha